Radio presenters kana na bɛ ti support. What's your name again? Azla. Azla, n-ti Azla gba kana ni o ti tabi sɔŋ. A general assessment mini a ni mali yɛltɔɣa shɛli ni a yɛli zaŋ kpa lala program ŋɔ maa polo. Lala program maa. So a maa. kana ti yuli like Rough Guy show maa, a ni kana ti nyɛli maa, bɛ motivate a ni a ni di yuuni ni yɛltɔɣa shɛŋa niŋ niŋ ka di bi tooi. Like Rough Guy, he has been my friend for long, for a very long time. All right. Even 2022 or so, yeah, me, I created a concept for him in my hometown, Sevilugu. And it went, come on, it went like Viral. Dra yatin mama imagination. But so Carbon mama no go, I know like he's gonna make it. Seriously, I trust him. I trust him. So in a way of you say you do comedy in a way. So but I expect it from you. Now many and a number shall this year 2024. Mommy, interview one mama like come on concept man when you to annual, but for my comedy side, but me, but the people where they watch my videos, they know like come on, like they know my mama plans in the because if you watch my video, like you go feel understand like what I'm mama no born and zanka and they wanna but my chance because the language man be shama, I mean like Ghana, like I'm on the hey Ghana mama ka Ghana zana wum the language but it's your world. So uncle no sham come on, uncle no sham, yeah. The anche come on, they ka what to woman that you need to do am English. So share English ma ka no the anche come on, they ka wall woman damle ka understand I like amal kama bangsum shala amal ka to understand ka support avenyenga. Okay, that's Hasla for us, media partner for this DTR album launch and also a northern-based comedian, Koto Nongdele in an English form. To put your pam kapa, we are happy to have you on our show. Thank you very much for your time. Thank you. Like tum na tum bir ka zia ambur nyim te heaven. Come on how.